Hinto muna, hinto muna. Hinto muna, papi. Hinto muna. Sige, okay lang yan, okay na yan. Okay na yan. Hinto muna yan. Hop! Ito muna, papi. Wala pa. Sige, go! Ayan, okay na yan. Oh, pwede na yan. Pera kayo. Ano, like, saragol na tao. Pare, itugin mo na. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, out. Oh, game. Okay, good. Tiklop. Tanggal, oy, tanggal. Tanggalin niyo yan. Ito, tuwason. Bigay sa akin. Oy, lingon na mga dito, mga papi. Okay, para mabigla sila. Mamaya, papi. Papi, mamaya na, may suma. Papi! Roberto! Oy! Malate! Kasi nakaba. Alberto! 1, 2, 3, 4, 5. Out. Wala na. Tiklop. Tidak lah. Ang buwan nyo para. Pasan. Diyan, kumapit dyan para di ka na makuha na ng video. Edwin! Yan! Galing! Kaya po, oh. Kasing na yung babae, oh. Ayan, oh. Ay, isa naman. Pare, ito. Uy, may gumalaw kayo. Pare, ito. Mamaya. Pag wala nang apat. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, bago na kayo bababa. Nahuli sila. Ano? Oh, tiklopin nyo pa isa. Uy, dahil ulit, tiklopin nyo pa isa.
patiklop mo pa isa. Dahil ulit eh. Patiklop mo pa isa, dahil ulit eh. Hoy! Tiklopin niyo pa daw isa. Tiklopin niyo pa daw isa. Ayan! Hoy, Jo Marie, tiklopin mo pa isa. Tiklop mo isa, ganun lang, ganun daw kalit. 5 counts lang yan. Eh ma'am, 5 counts lang naman eh. 5 ano lang naman eh. Oo, tutupi. Oo. Kung sino daw yung muling babaksak, ino daw panalo. Ayan ha. Mamaya, pagalis ni Harvey. Uy, ano ba? Badramas pa rin. Pinaralo ka rin. Hoy, Harvey, huwag na yan, huwag nyo lang pag-ano yan. Meron naman kayo pawis, 5 ano eh. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, put out. Off out. Off out. Oh. Bang nanalo. Nanalo niya sa dulo. Ah, ulit ba? Oo, ma'am. Kasali pa yan. Nung kasali yung nanalo na yun. Nanalo na yun. Ano ma'am, sino nanalo? Jay, ba? Michelle. Yan. Okay ba? Pare. Tayo mo na. Basta tayo. 1. Huwag yung kasi kapakapakan kaya, di pa magsimulan eh. Uy, Harvey, huwag mo nakapakan yan. Jig! What? Eh? Napakapakan pa kasi nila eh. Okay lang yan. Di mo mananalo yan, tingnan mo. Tama na pag-dancing. Pare. 1, 2, 3, 4, 5. Out. Oh, ma'am, sila ano talaga? Sila Johan. Oh, minyambot na lang ano. Johan Bono and Jo Marie Dicción.